Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, batuk bisa terasa sangat mengganggu. Tenggorokan gatal, dada tidak nyaman, lagi-lagi kalau muncul saat malam hari. Banyak orang mencari cari alami untuk membantu meredakannya. Nah, salah satu cara alami yang sering digunakan untuk membantu meredakan batuk adalah minum madu dengan air hangat. Madu dikenal dapat membantu menenangkan tenggorokan dan mengurangi rasa gatal. Cara membuatnya sangat mudah sekali. Siapkan 1 gelas air hangat, tambahkan 1 sendok makan madu, aduk hingga rata. Minum perlahan, terutama sebelum tidur. Cara ini sering digunakan untuk batuk kering maupun batuk ringan. Nah, hindari memberi madu pada anak di bawah 1 tahun. Jika batuk disertai demam tinggi, kalian sebaiknya langsung periksa ke tenaga istirahat. Dan kalian jangan lupa istirahat yang cukup dan minum air putih juga sangat penting saat batuk. Semoga tips sederhana ini membantu. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa.